Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Mwanchi omulyeria bigetaseni Ensoko neteke ya moya butukire maiga yechinsa isatono gosemera kwananga kwabere ko gutwara obulyeria borobya kigima nebiro binde ndengo kwaligania asemesa ya maya elinde tosanga sobwamo temanye ali abereka gokorekana koro chinsemo ili taria nenkerubo Frida ni otokubwatenere Barnabas Sondali nyora yonsi naboko yabwate gwetera sensemeri mitandao Facebook nabo igo YouTube gwetera Ensoko TV toskare kwirina ndasigikeke kiribosyo ilinde ngoma nyamange. Karibu sana mwanchi omulyeria tosanga sobwa mogo chaka bono iga guika omoelio. Kyo chaka maye birebiga nigo toko ya chaka kurwase county ya Nyamira. Asingo kumenya buna ababwatani be kanisa ya Iyonga ELCK iyo gotoka sensemeri ya Tombe nsemo ye bunge ya North Mugrango nigo litkolia lero baligani umuyiga boku barotota na korora buna bagendete gokora aborokigwa asama soma abo babu babete bagosirwa ime yo morobelio gwetera ase kanisa yo abana bo bagukwana n'Ensoko TV nigo bairane irimbye mono gocha se kanisa yo asoko basira nabo igo kwerera chindoto cyabo cha ankyo umutenene libomborobele yo nigo aene kiri gose niga basegetire kwene kebuna ngokora bale umukya asowe konya asama tukabusyo unagotomanya mulikito Vincent Monda. Abana abo bakorokyo mogokobo isukoje kanisa ya Iyonga ELCK nigo baorokiri buna mbachikobe komukya samasoma abo ilibo ikere chindoto cyaba asoboguma bogocha. My name is Josephine Kwamboko Ndieki. I school in Ekerubo Boarding Junior School. I would like to thank the church for sponsoring and offering us free education. I would like to be an oncologist, doctor of cancers. My name is John Nyangoya. I come from Nyamauru. Nafurahia kwa sababu kanisa imenisomesha katika hii kiwango. I would like to be a doctor. My name is Olfa Mula. I come from Umukirondo. I thank the judge for paying me school fees. Kwa majina ni Mary Owangwa, natoka kanisa ya Nyabosogo. Mimi nawashukuru sana kanisa kwa sababu mmetupa nafasi hii hata sisi tuweze kusoma. Kwa majina naitwa Faith Bonariri Nyamongo. Nasoma katika shule ya Ekerubo. Nashukuru kanisa kwa sababu ya kutuwezesha kutulipia karo ya shule na tunaendelea kufanya bidii. I would like to be a doctor. Filipo abiri nero muteneni bwo morobelio yo nigatabire uyo no morobelio bwe kanisa ya Lutheran uyore no mokebo ko iremera chinsemo chinyinge cyagusi abase bagusira abana chintakana gweka bakora masomo abayigoro ariria kare twarenge kobeke mechango twachangira abana chintakana ekaba egasi enkongu intubuna baraibechi kanisa tukarora buyana tigato chake a project yokorra abana babere supported because yekara mwana abere ntakana atali na abayibori nabeko ba hard umwana oyigo soma so kanisa yetu yeke Ruteri ene project ye yamo yabebwate among each project chinde goikera igonko barenda tore naendo gosangia twamanyana kibagendere das chinga chiabo inki bakonyora nonyana facilitation yende yechianga nabo gosangia ngo twara bare asenge njonto ganeti abana na barobo baba asese soati nande batware amasomo nonye nigo abayiboli babana abo tibachiti ko bisomo gokobo nigo batabire umurobeli yo basirira nene mono elietambris kabo chabeli Nyangoya korusinta sentiro na gokire asomurobeli bwe kanisa yangusuiri mbwato mosigo mori Rubonyamongo korumugaka asirete narore ko bako kwanya sase nyona asate kanisa ya antiga na nje ngatari rororo mwana no sugumure buyambi yako kole school ninko ogeta ngoro guchoni uwangwa
na nje nago kire se kanisa koruna nanyo atobo kongubo ndoje ngana bo bagendete konsira koruna omikerubo abana omugaka nasirete agantigere mechando rende norocha kero omugaka asire mungina tokunyara ibige akikorweria amatuka iyo bono gakingogete akingwakire kanisa ngambia mono abana abo muroberi yo gusira oiketoke ngocha bari basasima se kanisa nende mbale no mukebo bo Kristo Robina Busibori no mwarimu bw'abana abo ekarobara sekera sikia maigerio ase kanisa iyo nigagusegeta abana bake bari bo Kristo elio bakonyeke na beire nkorera abana abakeke gorikia Sunday school na ende bamanye ringana ria Nyasaye na gwetera sogochoruko ekanisa ngosirere nande gosira so mwana ore nerango asiringana ria Nyasaye umwarimu manene we skuru ya Nyangoge High School Joseph Aroni nigonera segetira abana abo iri babeko mukyo manena sama mabo kongibi kokoro soma kisemi nkiri kwebeko motuchioka kisemi ni gugo kibekarai motwe tigana mangana yensa mange rengererie bintu birengaki ebinene genda kumumanya Nyasaye botambe na mumutamere Nyasaye amatukonzi amariko kuru gitabu kemerengani 13 ochakiri 15 nigagoteba enkoro yo muntu mungaini nigekonyora chisemi no gotokwaye nigokogochirigia incherende chisemi nekego gekogenderio bugima nabo igogiatinyo bwa matibito amona Nyasaye nche Vincent Monda na kwariganiria ya kuranoti mugirango ekaunti ya Nyamira. Maiga y'ebikole by'abasubati abo bakogenda kogongia sekinyagitali ime county ya Kisii gosiria obugima abo asenchera yobututukanu kogenda komentekana nige gati y'abasubati korase county yo bakoragwo no yokurigikero kyo governor ime county ya Kisii nabo igoro mumanyi bwa mangana y'abana n'abasubati Julie Nyanchamanya mao besokire na kugikero boteneneri bwe county nabo igo kinyagitali cyo ase ogotakora emirimo yabo bwikirano iri gutanga emibasokano obuneyo okwana n'ensoko TV myo cyobo songo nigo bono baganire serikali kolika bamanye bakoiboria nabo igoko bamaiso kinga ky'abasubati bebwateranete baganitie obokonyi bwabwango. Julie Nyanchamanya mao noyo kuborie kero kyo governor wa Kisii County nande noyo ro munyagitari bwabangena n'abana bake nigo nkwira dibageri goichanera mono amakweri abasubati ayo abaireme ya gusiga estinga kicyabwango iga nonye ko rwiso mwaka ori ondu uchagete abangina abange basirire amagimabo kinga kibare musigo ne kinga kibakogonki ekyogo 10 abangina babange okonyora abana babo ebagusireranda nabangina basira kengima igo tukumeti na kurutwa gachagete gokurana abangina bakure ninke county ya Kisii yakorire egere gotema gutanga makweri ayo muna mwaigwete moisonde musubati kurukenya nyaga nyagitari nasirete obugima bwae umwana agakweranda ande wiki yaeta mukaigwa musubati odikoruo gembo nera nasirete obugima bwae umwana agakweranda musubati koruta ba commission hospital nera nasirete obugima bwae obugima bugwa kweranda nindika atarare na amagima y'abasubati n'amagima y'engenjo nanda basubati abana ubagotene omochi nande na ubagochikorendegesa kukyo mugusino ne kinga kya mambi igongo sabe county ito ya Kisii eto tebi no mochando nkayore onyega siasinire yo kodigeria mangana ya makweri y'abasubati n'abana bake batagotema barangiria abantu bare no bomanyi munanje ninde no bomanyisa mangana y'abangena n'abana bake egere tubwaterane toteme gutanga amakweri aya abukire ime ya Gusii ekende gya kabera abanyagitari baito goika batoke bare no bomanyi ebe yasara bye county korika abanyagitari batasometi buya gosaba abanyagitari bare na masakara lakini experience mbabwati yagerira abangina baito bakuri abanyagitari abo abange okoiguno mongina nkomote byara aye naromiru gocha ero motaina kanye ko mongina tari ayo mutangani igambari na bomanyina tari bakungu bonsi bakorumwenjere yemo ekaro igweto mukungu akonya gosega gaki karankonya kurarigerina ningieke bono mongina oyo arera mono kubwa bakungu bande ekaro bakonyora abana igeminatina obomanyiti abogende igoro experience ebyasara byo go transfer abanyagitari babwate experience mwamanya koruo mwareta abanyagitari abanyiboka nero yagerire ebintu biri bikonye basomire singa kicyamaega byasirire yagerira bangina baito bachakire gusira amangana yabangina anyare ko bagutanga Gusii mono
etwarenge gusaba county yetu ya Kisii emureke mono kiagera moso ntumu nabangina twasirire abangina baito n'abana baito bari ngo chikoba barayi ba mambi etwarenge gusaba tutige siasa tutige kubeka ese county yetu abagambi abanyagitari bari gigwe bari babwato bumanyi mono elinda abana baito n'abangina barendwe naende naye ngosaba abanyagitari baito kera murese kigasi murende kabisa abana baito mbasira amakwirira mu basokano alitwaye nkonyara togotanga tokonyara kaba tokonyabeka akobo nigongo kumia kera konya abana bachinya gitari bakubina bakurira no bururo bonge ondete yo kubeka ngaba konya abanyagitari okonya batigete magega batiga abana baguchandika bakurira na mayanda kwanya umwana yori bakokirire kwanya obwire kurara ase gitanda munyagitari tare kora achiku komora ekera ikiro munyagitari agatenga obipole umwana uyo ayara sengenje konyora nturagiga nitumwirese gitana kanse cyayenjireka talinza chiwe kwa mwatekera kuiga mwikange mwara abana ekera baguchandika bara abana bakesengenje mwana taramanya experience yo konyana no mwana oikomora kingi yakonyora umwana ligera amanya konyora umwana tekonyora busayo oikomwikange neba no mwiburi kare abana ekera bakanyora na bayiburi bagakirange batukeka abana bamenya konyora abana bandi abanyagitari mono Maega y'umusubati yomo gusaganwa chingaki alikorwa gukora uboncherere bwae meyechiro ya daraja 2 n'abantu batamanyiri abo bamwitete guika gusiria ubugima bwae na kumutigera umugakoye chingoma chintindi bono nigo Patrick Lumumba uyo kuligekirwa cy'ubujumbe meya kitutu cha South asabira abo bisabo uburendi ochaki botukibwa bwango nabo igo gutinyo uburendi asichinsemo aime county ya Kisii eyonko bwatikana no comment kana kubikore by'ubusali na goitwa kwa bantu asichinjira chimbe niko boigaburiye bana boda boda kweneke buna ngokora bali mirimo yabo buna weta usibuya na wetanga kurwa asoko gendia chipigipigi batabwati chileses anene ase ayenekire buna niga bange bakwenyora asime basokano yechipara ncheno mheshimiwa Oino Lumumba Patrick ngobakwandiraga gakurwe kenyero kito kyanyankongo ndagete ko bakirambya mono asega senko mugwene tokokora nimate bona abana baitumba renge half term bairane chiskuru igomna abayiboli nimate ga senko mugokora ritkoria rero nanyara kugende binyoro ande naye kekenyoro kya daraja 2 gaiga na igwa mangana gite yangi chaneti no mongna gite ukwerigeria n'umugakoye nababantu bamuganya akore byasara byae bakaba no mongno yumba muru bugima igobo gasirio mongno ya gasirio bugima mongno kwerigeria nibona tagoteya abantu baito nande kubule serikali na abantu baito bakitutu cha South na abantu bakwerigeria naende talivo tinte bina bali batari kwerigeria mbari gotema lakini abangna bali bakuriya kurumambi mpaka botuko kibasiri cinke barosiri bachokonya family cyabo ige enanyora to mwichano monene andi ntatu gwakira abantu bonsi ba market bangna bonsi vijana bagaka bakore biashara ase daraja 2 ntebe pole sana na mbataenda tutakuwa pamoja tore mongno yo enibia igo ntatu gotebia abantu baito nane kubolia abali batenete serikali asamana security koranche tema mube komoki kwakikisha mna abantu baito kerba okore biashara byabo ngo ikabari cinga cyabo nimate na asekitutu cha South yente kemo kya changira mangana yobo jangili ikipare kire chimbe nona stobone to gutwara no solar light chitaya kiri cyumugaso egera abantu baranga kibago ikanka nchiyo nane ngo bol rende gaki muna noro cheno bokongoro esekitutu cha South lakini ngotena nyasawe yotugusaba na tokonye tunyare koleta magenderero ese constituency ya kitutu cha South hasa murabaitu bakore gasi enkongu bakore egasi yo kubugorie emesigo n'abantu baito kuira bana skuru abamura abagendi ba boda boda nata kubabori mna Kenya ya onchokire tako gendie epigipigi anye tubwate lenses ikyara sakaba mna gose ngwato omwa umuntu gose nkwabure tyo umuntu abe mna gose nanyore mechanda umie ibintu uratware nebine bikongo biranyari go cyano ci family chino igonko babori mna mwire magoro make muri lenses yo kugendi epigipigi na kesho watoto wanarudi shule, madriver wetu
mkirudisha watoto mashule zao mugendi kigali kingora mumanye na discipline asobugima nesega siao nere gwata matunda maya. Omurai bwense Dr. William Ruto litkolia rero nigara omuyiga bugo chengera emyaka emyemo yeskuru ya Alliance ase abagakora omuyigo oyo nabo igo komenta amagendero nobokoreri abunenchire yemo yogokinia eskuru ya Alliance nabo igo koeneke buna ebirengo by'ekisemi ngokina bire nigo haringe n'abarai bande ase serikali gati yabo omurai bw'abarabange ase bunge Kimani Ichung'wah Seneta Amazon Kingi mu bisomane na sensemo y'ekisemi negati y'abande abange Mulikito Edina Mora noroboti orwe. Unenchereyemo yogochengera emyaka emyeyemo yeskuru ya Alliance omurai bwense William Ruto nigaira libagerio ase ogosioria emeroberio ao ya magenderero eri ogosukia bosio obosera bw'ekisemi ase skuru yenene. Omurai Ruto nigaigore enyumba yokoragerera enyumba yoboraro egikobogoria ebitanda chimisano nemo na 40 na korata amagacho yekanisa eya ayagenderete ime yeskuru eyo. This morning, I was privileged to hand over a dormitory that will accommodate 640 men. Which we have built as the government of Kenya at a cost of 155 million. Complete, handed over. Again, this morning, I have handed over a dining hall which we have built at the cost of 88 million. Again, I have seen the road network. We still have some work to do. I did ask the Ministry of Roads to set aside 200 million. Already 100 million has been spent. We are going to spend another 100 million to make sure that roads, both in the Alliance Girls and Alliance Boys, and Alliance High School are completed. If you look at the budget that we are going to spend in Alliance, it's close to 550 million. Oigo nigo aigoro moroberio bumurero bwechisola asogokeania rigori ry'umurero ase chiskuru. Moroberio yoiga bukoreta umuriro bwechisola nigorari chikoreta monchorerio ase chiskuru chimibere 55 nemo. Boigo omoroberio yo nigo orarosi amabaga yemeremo. Boigo na kuirera embeo ingia na obochenu webinto biria bitoitanaine. Abarai barenge amonere nigo bamwakera ngambu ya mono gati yabo ngamono Seneta Amazon Kingi. Umurai bw'abarabange imeye bungenene Kimani Ichung'wah umo PSB Toki igati yabandi. The CS in charge of Interior kept saying that we did not have a scores of the bill. But I told him Alliance was not known for the buildings. Alliance was known for the brains. And that is what we pride ourselves with, brains. But Your Excellency, you've come here, you've extended your hand of help, and today the face of this institution has greatly, greatly changed. Thank you so much, Your Excellency. We were taught, and they are still taught, that we are men who are strong to serve. And that is why we go out to serve the world. And we serve fellow men faithfully because we were taught to believe that in serving fellow men faithfully, we are serving the Lord and doing our work in this world. Leadership in this country. The spirit of this school, Your Excellency, actually captures the spirit of education in this country. And I'm pleased, Your Excellency, to note that our education system, our education as a nation, is strong, progressive, and focused on meeting our national goals. Emeroberie ngati yemerobereria omurai wense agenderete kuigora na kwaenekia ase chinsemo ao imeyense. Kuripoteria ETV Yensoko Erita Nedina Mura.
Egati ya baraiba kwamireria serikali ritukoria lero nigo basanga na begeno ba AIPCA ase county area ya Nyandarua nigo barwa bene engora yabo guchesia amate ya Nyagusira Joanna Ng'eno oyo beteka gusire bugima bwaye aborituko rigoro nonya nabo nigo bagani roboti kurwa se serikali una abarai ao babiri bagusiria obugima bwabo. I keep wondering, why do they think they are so unpopular? Shule ilichomeka hapa Nyeri the other day, watoto wakakufa hapo darasha. Up to now, nobody knows what happened. There is no report that is existent, nothing. Watoto walichomeka, wakakawa ashes. Kule Pwani, kulikuwa na kaburi lipatikana pale. They don't know, they can't tell you coherently how many bodies were found there and what actually happened. Sasa tumeketi sisi zote hapa. We lost our CDF, Chief of Defense Forces, the late General Ogola. Fantastic soldier. I don't know, I was asking Speaker Muturi if you have seen a coherent report where the government explained what exactly happened. You know, this government takes the public for granted, they don't care. It's a very irresponsible government and it's a wrong way to manage a country. Ajali iliyotokea Nandi na ikamchukua Mheshimiwa Joanna Ng'eno ni swala la huzuni sana. Inaongeza kwa horodha ya ajali ambazo zimefanyika na bado kupata hata taarifa ambayo inaweza kuridhisha wananchi wa Kenya. Kama ambavyo amesema Fred, Chief of Defense Forces, sio simple thing. Na mimi mwenyewe ninukuliwa wazi nikisema General Ogola was taken out. Some of us tunatarajia tutakufa wakati wowote. I can tell you that. What we are doing is si kazi ya rais hivyo. But we know kuna nchi ambayo lazima itetewe na hiyo nchi inaitwa Kenya. Na hii Kenya lazima tutaibadilisha, tuache zile tabia zetu mbaya. Zile tabia mbaya ndizo Ruto amebeba. Wizi, kuua watu, kuchukua mashamba ya watu. I believe, even though I don't have the evidence, Ng'eno has been killed because he refused to sign the land which has got rare minerals kule Kilgoris. Chinga kiechio boigo Kalonzo Musyoka nigo bagani umurai wense Ruto goikerania chira chae aso mwananchi nonya nabo nigo bamulikira chingwa na chae samatuko amagega asaliete yobwaga chibwe chipara kolenda taraikirania goikabono iga. Mimi namuuliza Ruto, kabla ya kutengeneza hiyo matope ya kwangu, huyu Rigiji alikusaidia sana. Na ulikuja hapa 2.5 years now, more than 3 years, ukaahidi. Ili watu wale wanasema wakuamini kwamba you mean what you say. Kama you launched barabara hapa. Na kusema, because the clip was very clear. Kwamba within 1.5 years, atakuja kulaunch hii barabara. Hata kama uko na shida na Rigiji, je, watu wa Shamata hawa kina mama hawa na wazazi, uko na shida gani nao? Na more importantly, kiongozi wa nchi hapaswi kuwa ni mtu ambaye anaongea urongo mtupu kila kuchao. Haya ndio mambo ambayo yanawakera wananchi. 2023 alikuja hapa Shamata. Baadaye juzi nikasikia akisema wale watu mimi nashindana nao hata hawana akili. Sasa ningependa mnisaidie ili tupime kati ya yeye na sisi ni nani atakuwa hawezi kujua kupima maneno sawa sawa, kwa sababu alikuwa hapa na mimi sitaki mseme tulimwekelea hivi. Alafu Bishop Bill ulisema inaweza sema kanisani 260 ambayo tutatumia katika hizi mabarabara zetu, na sasa tumekusanya ushuru na nimekuja hapa leo. Hii barabara yenu kutoka maili 10 hapo kuja Subuku kuja hapa Shamata kwenda mpaka Kariamu, hii barabara tutatengeneza, na mimi nataka niwahakikishie mwaka 1.5 itakamilika, mimi nitakuja hapa kufungua. Ndio. Tunaelewana? Na hawa waheshimiwa wameniambia alikuwa bwana asifiwe. Iko kwa wengine mimi ningeenda kusema, lakini hata mimi nilipima tangia 2023 mwaka 1.5 mimi kabla kufungua.
wewe bwana Matiang'i umefikia kwa hiyo barabara. Maili 10 hapo kwenye hali imeishia. Kuja baba akasema unaona nani kama mimi ndio sijui kwa sababu ama mwaka moja na nusu State House inahesabiwa na siku ngapi? Mwaka moja huko lazima ikuwe siku ni 1000. Kwa hivyo hata kama mimi sijui sana, kati ya sisi na mwenye ameongea kwa hiyo video, ni nani ana akili? Ni nani ana akili? Hapo tumeongea uongo na tunasema maneno. Mwancho muligereria kurwa soro boti oro ni ona ikiro moelio bo kumulikira mangana maya asebire biga kurinde to skato nyegera kende kubwati mirobilio a imegeta seni gensoko ile tere nenkerubo Frida ni go to bwati nere Barnabas Ondari.